Oh. Oo. Putang kayo palinis na yan, dada, ne? Linis na yan, dada. Sino ka text mo? May babae. Ha? Sino ka text mo? Ay, Nicole! Ako na ala, oh. Internet ko. Marna yan, Col. Marna yan. Alime, may kanya nan, Nicole. Marna yan, Nicole. Ano yan? Marna yan, Col. Ito yung taklang manok yan. Yeah. Lama ka ni? May ka na. Pikpok me. Uling. This is Elena. This is Maymay. Very good. Si Nicole makulit. Ikaw. Si Eduardo Calvo. Eduardo Calvo. May tayo sa likod. Ay, si Edna rin tulugin. Bubukal na kayo ng tanik.